Percaya gak? Cuma ditempel ini udah bisa ngatasi masalah ngorok mendengkur dari pas suami. Bener bunda. Nih ya, untuk para bunda, pasutri, istri yang suami atau pas suaminya itu suka banget mendengkur ngorok di malam hari yang ganggu banget. Udah, coba deh bunda beliin ini. MagnetFlow Magnetic Nasal Strips. Alat pernafasan ini ya bunda bisa ngebuka lubang hidung yang hasilnya nih. Proses bernafas itu jadi lebih lancar dan lega. Yuk biar nggak ada drama lagi permasalahan tidur malam yang pas suaminya ngorok dan mendengkur yang mengganggu. Udah bunda, moms langsung aja beli ini. Alat pernafasan MagnetFlow Magnetic Nasal Strip. Bisa beli di sini ya.